Anlaşıla ki, Ukrainada er bir devletteki kibi yeni saylavlardan soñ akimiyet deñişilse, biraz yeniden çoq yönelişler başlana ve Ukrainada 2019 senesi akimiyet kerçekten de böyle çoq körümli şekilde deñişildi. 73 protsent sesinen yeni cumhurbaşqan saylandı ve birazdan, bir-eki aydan soñra yeni milletvekiller seçim etildiler ve bu milletvekiller seçim etildiğine işte bu Zelenskiy cumhurbaşqan saylandığınıñ büyük bir rolü oldı, çünki parlamentoda da bir fraktsiya ya da bir parti tarafından çoqluq bu parti qazandı ve ilk sefer, birinci sefer Ukraina parlamentosında koalitsiya degil de, böyle milletvekilleri birligi degil de, bir parti çoqluq qazandı ve iqtidar onıñ qolunda. Bir sene evelsi öyle olmuştı. İşte biz bu milletvekillerin sayesinde üç dane qırımtatar vekillerini saylamağa becerdik. Bilesiñiz, şimdi orada Mustafa ağamız, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz ve Qurultaynıñ delegesi Rustem Umerov. Ükümetteki deñişmelerde bizde başından çalışqan arqadaşlarımız çoq yazıqlar olsun, amma kendi vazifelerini olarğa saqlaması bile fırsat olmadı, şans olmadı. Çünki yeni kelgen baqanlar yeni komandalar ketirdiler. Bilesiñiz, bir sene devamında ükümet, eki ükümet deñişti. Ve ne olsa da, şimdi ükümette eki baqanlıqta bizim vatandaşlarımız çalışalar. Tış iş baqanlığında baqannıñ birinci muavini Emine Ceppar ve o Ministerstvo rekonstruktsiya, işte eskideki Mintot baqanlıqta da, orada da bir arqadaşımız Sinaver çalışa. Qanunlar, beklediklerimiz qanunları bizler daa Yuqarı Şuradan ötkermege becermedik. Ukrainanıñ iç politikasında Qırımtatar Milliy Meclisiniñ rolü aynı keçken senelerdeki kibi, Qırımtatar Milliy Meclisi Ukrainanıñ iç politikasındaki çoq yönelişlerde çalışmalar alıp bara ve Meclis azaları iştirak eteler. Misal içün, bu Dış iş baqanlığınıñ faaliyetinde ya da edebiyat degil, Kultur baqanlığınıñ faaliyetinde. Amma Cumhurbaşqanınıñ ofisinen eveldeki sıq bağlantılarımız şimdi daa qurulmadı ve Cumhurbaşqanınen 2 sene devamında arqadaşlarımıznen beraber eki körüşüv ötkerdik ve çoq bu körüşüvlerdeki kelişken bu qararlarımızı yerine, o qararlar yerine ketirilmedi. Dışta ya da Ukrainanıñ dış politikasında halqara meydanlarda, halqara teşkilâtlarda faaliyetimiz, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faaliyeti iç azlaşmadı, belki de biraz ziyade güçlenmiştir. Burada sağ olsunlar, çoq arqadaşlarımız kendilerin bu yönelişlerinde kerekli isselerini qoşalar. Olarnıñ içinde Eskender Bariyev da bar, diger arqadaşlarımız. Birleşmiş Milletlerniñ o Güvenlik Şurasındaki toplantılarında. iştirak etmege tırıştıq ve becerdik bularnı. Diger ülkelerin parlamentolarınen bağlarımız devam etildi ve neticede Litvaniya ve Letoniya parlamentler tarafından qırımtatar milletini sürgün etilgenini genotsid şekilinde tanıldı ve şimdi diger ülkelernen de bu çalışmalarımızı alıp barayıq. Büyükelçilernen, buradaki halqara halqara teşkilâtların temsilcilerinen körüşmelerimiz devam ete ve işte çalışmalar devam ete. Bunı bir kereden siziñ 20 daqqañızda men çoq şeylerni söylemey olmam. Amma qısqadan eger bitirmek içün bunı söyleyim ki, yazıqlar olsun, hepsinden çoq beklediklerimiz bu geçen seneleri azırlanğan qanunlarımız Yuqarı Şurada baqılmadığı, bu bizi raatsız etti.